Ili ni badiri. يا الله يا الله، الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد. التوحيد يشفي الهموم. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا من لا يقصر. الله يا قادر يا مقتدر. يا الله. الله يا قاهر يا مؤخر. يا الله. يا فاطر يا مصور. يا الله. الله يا محصي ويا مدبر. دبر لنا ودبر معادينا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا من لا يقصر. يا الله يا دائم لا يموت. يا الله. الله يا قائم لا يفوت. يا الله. الله يا محيي ويا مميت. يا الله. الله يا مغيث يا مقيت. يا الله. حصننا الحصينا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله. الله يا باسط أنت الواسع. يا الله. الله يا قابض أنت المانع. يا الله. الله يا خالق أنت الجامع. يا الله. الله يا خافض أنت الرافع. ارفع معالينا بعلينا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا من لا يقصر. يا الله ذو المعارج الرفيع. يا الله. الله يا وافي ويا سريع. يا الله. الله يا كافي ويا سميع. يا الله. يا نور يا هادي ويا بديع. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا من لا يقصر. الله ذو الجلال والإكرام. يا الله. الله ذو القول على الدوام. يا الله. الله ذو الفضل والإنعام. يا الله. مطلق الأنام. ارحم عبيدا لك عابدينا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. الله يا أول أنت الواحد. يا الله. الله يا آخر أنت الراجح. يا الله. يا مجد يا متكبر يا واجد. يا الله. يا بر يا متفضل يا ماجد. فضل عبدنا على معصينا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. الله يا مبين يا ودود. يا الله. الله يا محيط يا شهيد. يا الله. الله يا متين يا شديد. يا الله. يا من هو الفعال ما يريد. يا الله. إنا ضعاف لك قد لجينا. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله. الله يا معز يا مقدم. يا الله. الله يا مذل يا منتقم. يا الله. البارئ الباقي فلا ينعدم. يا الله. المحسن الوالي الحفيظ الأكرم. يا الله. ليس لنا سواك من يغنينا. إنا دعوناك فاستجب. ليس لنا سواك من يحمينا. إنا دعوناك فاستجب. ليس لنا سواك من يحمينا. إنا دعوناك فاستجب. الله يا الله يا الله. يا ملجأ القاصد. الله يا وارث أنت الأبد. الله يا باعث أنت الأحد. يا مالك الملك الإله الصمد. لا كفء لا والد لا ولد. فالعدا عنا فقد أوذينا. Pvanu, huniono kanga pvanu hau utondiwaza. Pvanu mi nde mwenye shuhuli. Ewa. يا الله. يا الله. الدنيا وقو الدين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. رب العزة السلام. يا الله. المؤمن المهيمن العلام. يا الله. الرحمة الأعلى الأعز التام. يا الله. الدين الحق هو الإسلام. يا الله. اللهم ناصرين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. الله أنت المتعالي الحكم. يا الله. رب العرش الولي الأحكم. يا الله. الغافر المعطي. اللطيف الجواد المنعم. يا الله. العادل العدل الصبور الأرحم. يا عجل لنا في أرضنا تمكينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصدين. يا قدوس يا برهان. يا الله. يا بر يا حنان يا منان. يا الله. يا حق يا مقسط يا ديان. يا الله. تباركت أسماؤك الحسان. يا أكرمنا بابك المسنونا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصدين. الله يا خلاق يا منيب. يا الله. الله يا رزاق يا حسيب. يا الله. الله يا قريب يا رقيب. يا الله. المستعان السامع المجيب. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك استجب آمين. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك استجب آمين. المستعان السامع المجيب. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصدين يا الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولعبدك المذنب الضعيف يوسف بن إسماعيل النبهاني مؤلف هذا الكتاب، وأدخلنا وأدخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روحه ثواب هذه. آمين. اللهم سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد. اللهم سامح أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. آمين. سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. آمين. سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. آمين. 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 سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 عن أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. عن أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. آمين. عاد من عاداها. آمين. بلغها من الفتح المبين. آمين. والنصر العزيز. آمين. في كل زمان ومكان غاية مناها. آمين. اللهم أيد بها شرعك القويم. آمين. ودينك المبين. آمين. وعزها ومجدها إلى يوم الدين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Docteur, bo fundi Rasha. Yabo. Matériel. Ewa, ah, matériel na lodi mankazi wakati ola. Kwa hiyo ndepano. Ha? Ewa. Ewa. Matériel ngedja wao. Ah. Ha? Namba. Ewa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kwezi watukufu wa jamalifu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eni yambiliwa shanu huu tsoba hula wanu wa huu. Ikani kwa mnatasa. Utso mtsanganyiha ha Ngazidja, ridje ritwe le kombe, ne Badiri ya dini Mohamed Swalihi. Pvanu, hundru handza ha Mngu, Mngu mbiya zinu. Au karitsanganyiha Ngazidja, akasi wandru ndo pvanu, si udjuwa urongole Ngazidja. Akawamba djiningwa pvanu, yo nde nyafa mdombozi, watsudjiningwa pvanu, waudu wakiliwe nyafa mbaya kamili, washwaningwa pvanu ba wo udjuwa ka nde wananya wa hentsi ya nyatwa pirusa. Kayo nde hambu. Apvo nge dini, we mndru wa dini. Sha ngono za ndrongo ika mndru kadokana haja nizo. Ya alama ngono ika ngapvo remwa ngoma. Na mkaribu ba ngasi ho ndahoni. Sha ngami djumwa uyo ndahoni ngarangalo habari se zinu pvanu dakika ntsanu ridje ya. Baheni mndru kao, eka hafili ha nzorongo zinu. Eni mndru tso hafili ha onda ngomani. Bahi ze ngoma zahe zo undji hata lesa mkiasa. Bahi ngamwono ze habari za dini. Dini, dini. Hatsudjuwa pvo tasi, wanda wala mashababi kao wazalwa harumwa dini, wadjishuhuliya harumwa ze ndrongo za dini. Kadjamba, ndjamba kaya, kadja paro fanya kosa. She ndjazamba. Kao, eti maasum. Sha nda ula shababi kao, wadjishuhuliya, nge mongoni nga mumvani ka Mngu apvendze, na sina ega tuka karumwa mvuli wa Mngu, koko sikio kapvatsi mvuli, itso nduwo, ontsini mwe arshi ya Mnyezi Mngu. Kadola shababi ka wadjishuhuliya harumwa dini, haendele harumwa dini nge ze ndrongo zahe za dini. Apvo nge rimwono ze ndrongo zahe, izo za kidini redzi watru watiti, ko wakati yo fundi Muhadjiri, yaka udo somesa pvala, hado wapara nde mazuhudi. Nda edini woyi, na Hadji Mansuri, na Nuru Ali bo mnyawe. Sha kudjo redjeya harumwa ze ndrongo zahe zinu eka Mngu apvendze. Halafu, apvo nge kwezi watukufu. Ridja ritole kombe za lahe mwananyasi Dini Muhammad Swalihi. Ridja hunu wanduze ngarisomo towe Badiri. Wanduhuze, wanduza mdjomba hahe ikao. Wanduza Ahmada Unono, nde ahali ya mlaha ila djumbe. Ngwao pvanu, le daho la Shwani ya lola. Ngwao pvanu, aka nde ndjema ndjema Shwani iliyo leo. Wao pvanu, wadja ritsanganya na sina usi wa Fumbuni na si wa Mbadjini, na le daho la Mbude, le daho le Nyabudaya, ngarizingaro ye mashuhuli ya dini baraka. Zinu tsi ndrongo ikao hata pvanu nge na fikira hazo. Sha zinu Mngu haziumbu, bwa lo mndru wa heri, ne zo ndrongo zinde yo mkotsi wa hatru, zinde ze mba za ntsapvo za hatru, inu tsi farudhu yo yada inu. Inu yo tsi suna. Sha mabadi mze haze hazamba ndroho mdjini Undroni, hamba limbagazo la mazoweya laho wazee hatru. Bahi, unu uzoefu. Mashuhuliya. Eka mndru hafanya, katsundra fadhila. Eka kadja hafanya, katsundra makosa. Nde kinyume, si udjo uyafanya, wazalihana na ndrongo ndrongo wadziro mbapvi, sha nga mndru dja dini, ze ndrongo za iswabira ndro eka Mngu apvendze, kana hundra madhambi ze ndrongo zi. Apvo nge ngaritowe Badiri yahe, hundru wanduhuze, rihimiliwa, no wahuu wahe, no wadjomba wahe, no wananya. Ni mavalahe, haukaya, ye mwana wa mdjomba wahe mze mbaba Shuaibu, Abdulaziz Shuaibu, nge pvanu, udo kombe ipviya, haka undru handuza mbaba hahe, hadi tsena yadjolola hunu he ada, yatsuhulawa, hakaya, mdzadze ho wana hende mbepvoni eka Mngu apvendze, shahara ntse baraka ngiyo pvanu, ngasi pvanu na sina ikana dja uparo hapvanu. Wo ndo mongoni mwa warihimisa pvanu, wana wa Hamada Unono ngwao pvanu, wana lilaho, Docteur Rashadi nge pvanu, Papa wa Mdauhoma nge pvanu, Sadrudini ngwao pvanu, wana watukufu ngwao pvanu, ritsanganyiha ne ahali ya mlaha ila djumbe, ne ahali ya Ahmada Unono, ne ahali ya Mbude kamili, ridje rifanye shuhuli ya dini. Le daho linu daho la staajabu, ha ndrongo ndjema, mndru kadja paro wala ntsuzi ya vuna tribwa. Mre wala ntsuzi, tso wala ntsuzi. Tso vuna ntsuzi. Eka wala ziba za mbwibwi, mndru tso vuna ziba za mbwibwi. Wandru wa dini wadja hunu, bahi Mmadi Swalihi, wa Swalihi Hauma. Wanandzo dja wafaume. Pvanu mbaba hanyu bo papa, pvala ola nduza koko hanyu, Sania. Akama hongona, na uma wa unya umwidja se umwidja, tsi dja ubo Rashadi. Ontsi piya watsodja hunu dahula bude hunu. Apvo nge, Pvodja mfaume hunu, pvotso zalwa mfaume. Pvodja mwalimu, wa, yetso za mwalimu. Onge, zizo rongoza, ayo ngonu mba Athumani, wakaya, mbabahe mdru mwendze mwa mdji, hatsudja mdru mwendze mwa mdji. Sha kadja shinda hura ledjaza djema djema la Athumani Ali. Sha ye ulima, alhamdulillah. Apvo nge zo ndzo habari, ngaritekeleza bale, eze habari. Apvo na mbale mataka ya hangu mnere, baba la ndjaka urongoa kantsi le mbapvi. Badiri. Badiri, 1 250 000. Madjana mali na ngo pesa ngwe pvanu. Sorry. Raka, raka, ele zirupia na zidje. So mwandziza. Bala udje, engo londa. Mwandziza. Msihiri. Zinani. Msihiri ziwi zinani. Za barini. Tabwamradini, timize zwi kume. Ngototo zwi mengo mili leo, ngototo zwi zinane, zwi kume. Demisi, ni mahaba djana maili. 5 sur 5. Radio Sud. Radio Sud. Caméra ya mdji. Caméra. Mrumishi. Mrongozi. Omdji wa Uroveni. Uroveni. Omdji wa Bale. Omdji wa Kwambani. Mbadjini. Mbadjini. Ile kwa kweli. Ile Palashio. Nashani. Palashio. Sinema. Bale kafe udje nentrele. Ndima ho ofezi. Mbaya Athumani. 10 000. Darweshi Ahmada. Mbangu Darweshi kwezi. Nika. Rashadi Ibrahim. Nika mwana mama kwezi. Rafiu Naswir. Rafiu. Shuani. Omdji wa Shuani. 15 000. Yusufa Swalihi. Nika, hayi, chokora tsoyi. Omdji wa Ntsudjini. Ismail Ibrahim Mokolo. Said Abudu Shuani. Ismaila Mzeali Shuani. Abdallah Mdauhoma Shuani. Swalihi Abdallah Shuani. Muzawar Ali Saidi Shuani. Ismaila Haji. Hashim wa Said Hassani. Nike. Hashim wa Said Hassani. Hashim wa Mungu. Abdulaziz Mdebaba Shuaib. Ali Amada Moroni. El Arif Said Ridja Fumbuni. Muhammad Mbaye Kuhani. Ali Zubeiri. Kotowe. Amir Juma. Babani. Said Yusufa Said Mwinyi. Na omdji wa Ntsudjini. Ulanda mindi namdanganya, akandja kanaishia. Olida, anikupe. Rimwambiani kana inu nde badiri, ile pombe lisa litolwa pvo garage, nde badiri. Apvo hautsaha samaha ukana inu ritsoka urengwa à la volée. Apvo ye titre karidja wahi rayandziha, apvo ngadjo yandziha makati yadjao. Hata karidja djuwa e mwinyi. E shuhuli, apvo yo nde mana ukana rengwa à la volée, apvo hudja direct twandisa filmer, apvo ngaritsaho samaha zahatru, apvo ye titre, ngaridjo ikaza makati yanu yadjao pva. Marahaba mendji. Oh. Kapvatsi wandru wadzadze wa préparé au kapvatsi. Apvo ngaritsaho samaha, ndapvo rikaza ukifu la sinanyi, ngaridjo onana wakati wa saa tsena handza halila. Marahaba.